Ahkrung nga ai Karai Kasang a mungga ga sadi ni, shi hpe hkap la kamsham ai an nau ni a matu nan rai nga ai. Ndai lang na npawt chyum ga gaw, Esaia daw kaba 41 daw kaji 9 hte 10 re. Nang gaw nye a shangun ma rai nga ndai. Ngai nang hpe lata la ni ai, nang hpe gang kau na n rai. Hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Na la sai mungga, ndai mungga ga sadi, an nau ni hte seng ai, ngai hpe mung tsun nga ai, nye a matu akyu kaba nan rai nga ai. Dai majaw, ndai chyum ga hpe Yehowa a dinghpring ai hkra lata ngu ga baw tawn nna, anhte jawm myit n-gun atsam jawm la ga. Ndai myihtoi Esaia daw kaba 41 gaw, Israela hpe karum ai wa, anhte hkap la kamsham nga ai Yehowa Karai Kasang a agalaw nga ai mauhpa amu lam ni hpe myihtoi Esaia gaw htawn tsun nga ai lam re. Masha a sak hkrung lam hta, lata kabai kau hkrum ai aten, hkrit kahpra ra ai ten, myit ru myit tsang hkrum ai ten ni nga chye ai. Dai re ai majaw, ya ndai kaw e, na a sak hkrung lam hta, an nau ni a sak hkrung lam hta, lata kabai kau ai zawn nga nna hkam sha nga ai kun? Hkrit kahpra lam ni hkrum sha nga ai kun? Myit ru myit tsang lam hkrum sha nga ai kun? Lama, dai lam ni hta anhte hkrum katut lai taw nga ra ang ai rai yang, ndai mungga gaw an nau ni hpe ga shaga taw nga ai lam re. Lata kabai kau hkrum ai lam hkrum sha taw nga ai rai yang, mungga kaw tsun ai, daw kaji 9 hta, nang gaw nye a shangun ma rai nga ndai. Ngai nang hpe lata la ni ai, nang hpe gang kau na n rai. Lata la sai, lata la da ai. Dai majaw, nang hpe gang kau na n re, kabai kau na n re. Hkrit kahpra lam hkrum hkra taw nga ai kun? Mungga hta tsun ai, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Myit ru myit tsang lam hkrum sha taw nga ai kun? Hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Karai Kasang Yehowa a dinghpring ai hkra lata, hkra lata ngu dat ai shaloi, Karai Kasang a hkra lata a akyu gaw, ndai Ga Shagawp daw kaba 3 kaji 16 kaw tsun ai, shi a hkra lata hta asak galu ai rai nga ai. Matut nna grin na lam re, ngu nna anhte dai mungga hpe myit shachyaw la mai nga ai. Ya nang kaw e grau nna gaw, dinghpring ai, ngu ai. Yehowa a dinghpring ai hkra lata, Yehowa a dinghpring ai, dinghpring ai ngu ai shaloi, ndai gaw n tara ai lam langai re. N ang ai, rai tim, hkrum shangun ai. N ging ai, rai timung, hkam sha shangun ai. N ang ai, rai timung, lu la shangun ai. N ging ai, rai timung, hkam la shangun ai. Si ging ai Baraba a shara hta, si na n ang ai Yesu Hkristu hpe malai shang shangun nna, si ging ai Baraba hpe shalawt ai, tara ai ni, n tara. n tara dik ai hku nna, Karai Kasang gaw si ging ai Baraba hpe Hkristu Yesu malai shang ya ai hku nna shalawt la ai. Karai Kasang a dinghpring lam re. Ari hkrum gring ai shinggyim masha hpe ari kaw na shalawt nhtawm, ari n hkrum ging ai, n ang ai Yesu Hkristu hpe ari hkam sha shangun ai. Karai Kasang a tsawra myit re. Dai majaw, dinghpring ai Karai Kasang Yehowa a dinghpring ai ngu ai gaw, shinggyim masha ni a akyu matu, na a matu, nye a matu, hkam la na akyu kaba, hkam la na n ang timung, n ging timung, hkam la shangun ai Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a dinghpring ai lam re. Ya, dai ni anhte Karai Kasang a ga ndat da sali wunli hkam la na ging ai ni anhte n re. Rai timung, Galati daw kaba 3 kaji 29 hta, ya nanhte Hkristu hte seng nga myit yang gaw, nanhte Abraham a aru arat rai nga myit dai. Dai ga ndat nga ai hte maren, sali wunli hkam la ai ni rai nga myit dai. Ya ndai mungga ga sadi hku nga jang, ya dai ni Israela amyu masha ni hpe tsun taw nga ai Yehowa Karai Kasang a karum ya nga ai ga ndat sali wunli gaw, dai ni anhte hte ma seng nga ai. Yehowa a dinghpring ai hkra lata gaw, anhte hpe shani shagu lit la bausin nga ai law, ngu ai hpe myit n-gun la kamsham let, Karai Kasang a dinghpring ai hkra lata a pawn sharawt pawn shalawt ai chyeju sak hkrung lam hta matut nna nga pra sa wa ga, ngu Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a la